ni dat taklo ni final guys, welcome back to my new vlog. Hai noi lam sok phiro tini hinga anong nok na letter pe trang jang mu kham khum suje ko ta phum ni tam dong khai ko egor do tabung nok setting khaile tong lai jeng kisa mani rok nor lai bed dok thi khai dongo askal ere pe tang hanong nang phum ga na ge noran blog no pa sak jora nai tuni te kise kok no rong bagi special hinge tabuk nge norok ani viewers rok ani subscriber rok norok blouse rok nangai tong hang ga jotono phainai nogo phai nai phaimanai home visit khainai ngai norok available koma design kabangma color norok mannai inge te kaisa ga norok nan location norok barbanu sungka location ka obonogor phai ga no norok mannai ngangai tabuk ngangai singkisa home setting khai tongo norok phonogi rwana nai tuni plong pa sok jora taike norok boya tong 5k subscriber ka kangai giveaway khaijang nai norok boya tong bai guys dakti subscribe khai bidi take video nai bidi comment khai bidi room setting choli tong layo hi pura legri sigri yang boxi ri hi tabuk phungni koita tam to khanong na phunung na i kona sigdi egota tam nai to ha sing tabu khan phungni kam pa yo kho yang pura i ko legri sigri ingja na hari pura nok letter petra setting khai tongo yang ori bosok mani odek hari pura degree siring to me kisa ignore khai bidi nong na tabuk before after punungana singkira setting change khai tongo bed dog inge norok je ani subscriber dog bani viewers rok norok nang kaisa mes norok tabuk inge blouse rok nangi tong hagai home visit bo khai nai phemano orok kabangma tabuk available tongo norok bagai kaham manai angno no phunogi rwan da taklo ni final look danu khanor angus kang khanai ra mani yang na hala da taklo setting khai pa kya yang wa alna tong mani doglam ga no alna no yang tu khai kai ko yang khai khat ko to te yang khat ko to tong mani yang khat ko to chewini yang khat ko khachi kon di rikha ge ko te kisa room jaga space ko to rung hata ga amon khai tong mani Nga blog no pasok gara nai chungni guys. Tabuk gangkai long no ma khana ready ngi nong khorja. Tabuk kisa and town phin thangna nai chungo. Tabuk nge town no thang dong la yo tini go scooty ban thang sina hini nya thangi tongkha. Tam ninga yang gut ne nango nge ba bor flow than nango rum ko tam sanai botol bo than nango ke rickshaw bara rok bai ya de ba amba tin go scooty ban haile ke anga thang dong tabuk. Nge bisalo parking khai nai tabuk nge jeng hi munya iko botola sobai kya go jangwa angri nai tongmani bortolawa amo to diling ni samongi ko yango net dong nai tongmani net ganang blouse sangkai dam ma khayo because tam ni kan ro saimana net hangkai mitaro dam onek dam amni bagai net ni hangkai te kisa dam ma khayo amun ro bujini hangkai tabung gai sungi ko ari hano sopai jaw ka bortolawa nawai nai hangkai yango ri nai busy ka bano video khaina rak rakna hangkai kom poni ka sung horo dugano phaile piuka iko norok jicin dugan sini aro iko blue color ni tin ni gam ni pore engka horo iko ang res kare pora blouse sumna ni order manjan bagai sumna ajok jau kha yang background ke je ignore khaisi dia engo mani rok ge iko yang nok ma khna norok ma blouse nai tungai tok subjak ngai norok no tang sai bor kan norok no ba phai nai manai hini ne ge iko mo hangkang ka yellow color mo kai deep pink mo ka white color mo ka net gana mo joton design mane taisa different mamang hangkai ko yang hangkai blue color mo rok jotono order ni mang sup mani no rok nangai tong hangkai saimano insta dm khai ne order di mano mo te kisa light pink phano man te kisa pink ta omon slai om ka di pink kam kai ko golau net rizak hangkai te ko ang mo tong no nang phunga somi kin bagai phunung mai ngai tong hangkai no rok nangai tong hangkai ano comment khai bai di thank you video no pa suk jora nai tung di